Judy Austin leave Yul Edochie alone. We don't need you in our family. Ọ bụrụ na o nwegoro nwa ị mụtara, nna adịrọ sure ma nwa ya ị mụtagodi ekunye anyị. Wey, my people, e don set again o. Kasala don burst for inside Ogberaka industry. My people, no be small chonchi. Mama Rita Edochie don come out publicly react o, on top this shame and disgrace wey dem take sew agbada for Yul Edochie. When Judy Austin ex-husband, Mr. Obasi Emmanuel, cry come out, say make the world hear am o, because he no know where he dey go, he no know where he dey come from. He no know whether na where he dey go na him near am pass or where he dey come from na him far pass, because as it is now, what is life? What is the essence of living without his children? How Yul Edochie snatch his wife away, how he ran away with Judy Austin, how they deprived him the access to his children for over 10 years. Say more than 10 years na he never use eye see him children, not to even talk of say he wan use phone take call them. Say Judy Austin don underrate her wickedness o. Say Judy Austin is evil, she's wicked. Say Judy Austin no be ordinary person. How she manipulated Yul Edochie, both of them, birds of same feather flock together. Say because as it is now, nobody even know dey use you who. Whether na Yul dey use Judy o, or na Judy dey use Yul o, we no even know, because two of them, dem meet like dem match. That's why na both of them even fit. Mr. Obasi come cry come out say make Nigerians help am o. Say he need justice o, he needs custody to his children, because those two children na be the only children wey he get for life. My people, na so online in-laws come set a GoFundMe account for Mr. Obasi Emmanuel. Under 24 hours, dem don donate 1,000 pounds already and still counting. Guys, Judy Austin don see am say Mr. Obasi is about to win the case. Dem don see am say omo, people don involve. Mr. Harrison Gwamushi, one of the popular human rights activists, even VDM, Very Dark Man, and so many on, dem don dey show interest for the matter. Say who be Judy Austin wey go carry children run away from her ex-husband? Na you still commit abomination, na you do adultery, na you do alu, na you still wan dey carry children run away from the father. No be say na the papa no wan see the children, no be say e no get interest to train the children. You wey be say you never fit feed your own children wey you born with Yul, go carry the man children, Mr. Obasi children, go put for village with your mama, and you dey deprive the man the access to his kids. Online in-laws come chook body for the matter since yesterday o, my people. Na im today, Yul Edochie and Judy Austin, dem gather theirself put for one place. Na im dem begin type nonsense for social media today, say their happiness and their progress dey pain a lot of people. Say na so dem go dey do am until dem go hug transformer. Me no know the progress and happiness wey Yul and Judy dey talk about, because if una ask me, since when May Edochie leave Yul, I no see any happiness o, I no see any progress, not even one endorsement deal. Even the lager beer wey Yul Edochie dey endorse for my people, the contract, dem don terminate am, dem no go renew am for Yul. Their Tinubu administration wey Yul dey seek for appointment, my people, no one enter, no one reach Yul Edochie hand. Even the pastor wey Yul say him get the calling, say God call am since 20 years ago, e no gree function. Today service, tomorrow no service. We no know the one wey Yul Edochie dey. He wey talk say every Sunday make we dey come out, come dey listen to the true word of God, that the GO, True Salvation Ministry, we no see Yul Edochie on Sunday. You see, Millie Global Limited, according to Sarah Martins, e no get headquarter. Dem go get branch for America, but no headquarter. Up till today, we no see any house wey Yul Edochie sell from Isi Millie Global Limited. No property wey Yul fit do. The only one wey dem be still carry come out, people still expose them because it was fake. My people, no be small thing o. After all the embarrassment, the shame and disgrace that Yul has brought to himself and the entire Edochies, na im Mama Rita Edochie come out today say, "Ta, enough is enough. This is too much o, this is too much." She put her two hands for head, say, "Judy Austin, leave Yul Edochie alone. Leave Yul Edochie alone o. Make this man turn to man again, God. Yul cannot even speak where his mates are speaking. Yul is a total confused man. Judy Austin, we don't need you in our family. Go back to Mr. Obasi Emmanuel. Go where you belong o. Mr. Obasi Emmanuel money still dey your head. This one na abomination of the highest order. Mama Rita gather market women begin swear for Judy Austin. All of them come dey say amen. Ise, ise for the background. Mama Rita Edochie whether na force to enter family. Husband papa say no. Husband mama say no. Husband brothers and sisters say no. Even she wey be the auntie say no. You are not welcome to the Edochies. Na by force, Judy, leave Yul Edochie alone. That padlock wey you lock, go find the key come out take open am o, because this is not their Yul. Mama Rita swear for Yul Edochie, no be small thing, swear for Judy Austin as well. Say Yul, e no go ever better for Yul lie lie. This shame and disgrace wey e bring come the family, this e papa reputation, e name wey e father don build for years. Yul carry Judy Austin come wan take ruin am, e no go ever better for who spoil Yul Edochie o. Say wetin be all this one? You are talking about progress and happiness. When you want to find the definition, you want to define the definition of happiness and progress. Na May Edochie, because in all ramification, that woman has been winning. May Edochie has been securing the bags. Like that woman, she dey ball. She be the real agba baller. How much is money? May Edochie, she is effortlessly slaying. That woman is happy. Peace of mind wan kpai May Edochie. Na Yul come come out today dey type nonsense. Mama Rita Edochie provoke. Mama Rita Edochie say, Judy Austin, we don't need you o. Leave Yul Edochie alone. No be small thing happen today for market o, guys. I go play the full video make una hear. Away, Judy Austin own don finish. Na by force to marry. Na by force for family members to accept you. Judy, what is all this? Judy no get family members wey dey advise her. Ha, God, na wow, my people, make I play the video, make una hear wetin happen, make una see wetin happen today. Mama Rita Edochie call Yul and Judy by their name. She no dey beat, she no dey go through the corner, so una know. Watch the video, guys. Judy Austin, leave Yul Edochie alone. We don't need you in our family. Ọ bụrụ na o nwegoro nwa ị mụtara, nna adịrọ sure ma nwa ya. Ị mụtagodi ekunye anyị. We know she has a very wonderful soul. She's a good woman. Mana ndị ala na-akwụghalị. Agwago m ndị ala fa baa n'ụlọ. Fa baa n'ụlọ maka na akwadotagokwa m. Ịghọtago? Ịma na iji ife Queen May ree anya aka. Ife Queen May iji ree anya aka. I've not said anything about all this. I've not said anything. But the day I will open my mouth, Judy Austin, Judy Austin, Judy Austin, this is the third time I'm calling you. The day I open my mouth, agwa m ihe ebe isi bido. Ama m be ị na Ụmụoji. Ama m oge ị na-enwere ike wee kwụọ ụgwọ ụlọ. Ama m everything about you. Judy Austin, raa Yul aka. Allow Yul to go back to the wife. If you don't allow Yul to go back to the wife, Judy Austin, Judy Austin, gbakwa chelụ m, aka m na-eche ya o. I've been allowing you, I've been waiting for you to talk. You've not said anything. Judy Austin, come out and talk. Let's do it one on one. Judy Austin, let me bring you down. I've not said it. This is my first time of calling you. My very first time of calling your name. Judy Austin, leave Yul Edochie alone. We don't need you in our family. Ọ bụrụ na o nwegoro nwa ị mụtara, nna adịrọ sure ma nwa ya. Ị mụtagodi ekunye anyị. But for you to be in that family, for you to be in that family, Judy Austin, Rita alone will not allow you. I will not allow you to be in that family. Ọ bụrụ na ị ji adịrị Yul ime, just baala onwe gị n'ụlọ. Enwere m any problem. But for you to be pregnant and you're bragging about it, ị makwa ebe ị bata. Ka ị ga-adịrị ka ị na-afụ ụzọ. Ị na-apụ ala. Judy Austin, we are here today. We are here to show you that you guys cannot do anything. Ịma na ị nwere ume menwue ya nụ. Can I shock you? Can I shock you guys? They are going to Abuja. Abuja ị nọ na ya kịta obere oge tụrụkwa ime for Alhaji. Yes. You are going to Abuja, I know. Where you are living, I know. You are in Abuja. But I tell you, I know where. I'm a violent woman. What are you talking? What are you talking? I'm a violent woman. Apụta m oil ebe a. Judy Austin, I know where you guys are living in Abuja. I know. If you want the address, I give you. But what I'm trying to tell you is, come down for Jesus. Maka m ga-eme ya ife o. Thank you. Mụnwa.